Hoy estaremos jugando a un file y que no adivinen qué acabo de conseguir. Velan ahora. Acabo de conseguir turbo lo disponible. Puedo seguir jugando para conseguir eso. Un gandillo y un gandillo. Se quedó la solución. Echando raíces y dando ciclo para todos los asuntos de plantas. Los jardines incomunes son las esclusas cabeza de floral, tan recurrentes que todo tipo de ideas se pone en imaginación son explorables si uno tiene el coraje para estudiar dentro de estos celestiales. Sirven para polinizar vibraciones y ritmos a lo largo del mundo. Monstruos. Mientras aplica, significa su eterno voltaje emerger desde un estado latente y florecer en una espectacular exposición de canciones y fotosíntesis.
suscriptores vamos a jugar con ustedes. Hey, hey, let's go. Hey, let's go. Para los 50 suscriptores vamos a tener un amigo jugando con ustedes. Ñaca, ñaca.
Is it cold outside? Cold. Is it cold outside? Is it cold outside? Is it cold outside? Cold. Estoy jugando más tiempo monte. Is it cold outside? Is it cold outside? Cold outside? Is it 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 cold outside?
ho ho. Is it cold outside? Is it cold outside? Is it cold outside? Is it cold outside? Well,
Can you imagine my factory producing regular sedans, off-road pickup trucks, and even two-seater coupes? These machines are processing parts. Dato curioso, ¿sabían que el especial de la isla de Aile en San Valentín? ¿Sabían que es bastante diferente? Utiliza dos lugares para poder... Yo no puedo... O es un extracto o si es un poco. Vamos a ver esto.
Ah, cadê Kodote? ¿Cuántas cosas? Y se activan. La con talleres. Sí necesito bueno, pero conseguir rayones solo conseguir el metal y ya. Me pegó. Nunca debí llegar a todo eso.
de los rebeldes. Pi, pi, pi. Wake up the wildlings, wake up the wildlings. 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 Pendegadita, yo creo que lo voy Wake up the wildlings, wake up the wildlings. a mi Hanna, necesito todo. Wake up the wildlings, wake up the wildlings. ¿Dónde pico? Wake up the wildlings, wake up the wildlings. Wake up the wildlings, wake up the wildlings. Wake up the wildlings, wake up the wildlings. ¿Qué era épico? Al Dow. No tengo que descargar el Dow. Agua, super mira, ven. Vamos a soy yo, el Chandy. Estamos jugando Super Mira Aventure.
Vamos ahí a los lados. Mi cabeza. ¿Quién me puso cabeza? Mi primo. Y va, ven para acá. Ya se fue. Bueno. Está bien. Ya no puedo pasar de la primera parte. La nutrición adecuada para tu pequeño es descubrir junto a ti. Si quieren un me dicen.
escriban en los comentarios si les gustó este video, por favor. A ver si les gustó este video. Pueden darle like y si quieren pueden suscribirse, por favor. No les estoy pidiendo, solo digo que si ustedes quieren, se suscriban y si quieren, denle like. De los que tengo acá, solo tengo periscopio. Es un calamar. Just keep your feet on the ground and move your head all around. Put your hands in the air and move with the sound. Do the earthquake. Yippee-yay, yippee-yo. Yippee-yay, yippee-yo. Hasta aquí terminamos el video, espero que les haya gustado.